Hello kakabsat, may naman katwaan nga tinggal tayo dagiti sunod ting kailanwan nga ang kakapintas kanagyaman at amin katakayo. Abuyaen tuy langak tamadanonen aldaw inta panagsina ipasnek mo amat matan itagasat taawanak tun amangay ayuken ka uray adayu nalipaten kan kahunggan to'y puso basol ko kadi no'y waksikan dito'y panunot ko di akong madaera ay puri sa saen ang marupong amang lemes manggudas to'y biyak ko pananday di ayan anong balong nairot akawan di ayan
napintas ken nasigi di sinangal tangaya ngem apay nga idi apag darigma ket siya day inkalinipan ngem uray nung anyaman ti pagbanagan day ti puso jak ipaay iti sabali kain kari asikaket sikalaen awan sabali nga inat ayaten daytoy kadi tigasa tamar kaniya iyaglat ang kilad daang ken panakapaay sa weman no aniya nagpasulat tapno amo kiti nagkurangan. Please again subscribe to this channel. Ngemuray no anyaman ti pagbanagan day ti puso jak ipaay iti sabali tain kari asikaket sikalaen awan sabali nga inna kayaten daytoy kadi tigasa tamar kaniya iyaglat ang kilad daang ken panakapaay sa weman no aniya nagpasulat tapno amo kiti nagkurangan.
umasping panagayat ngain dadalin sikating inspirasyon ko iti inaldaw-aldaw panagbiag ko dasikat pagtaudan lawagan na isang sangayan gapuken ka ang nanayon tiragsak ken panakaawa si kametla tiga puna no apay nga agbibiyaga ita ket awanen tiragsak ko no kaspilang mapukaw ka awanen ti makaartap panangipatik mo kaniyak biag to'y biag ko ay ayatin ka la tiga puna no apay nga agbibiyaga ita ket awanen tiragsak ko no kaspilang mapukaw ka awanen ti makaartap panangipatik mo kaniyak biag to'y biag ko ay ayatin ka nga awan ka aspin na biag to'y biag ko ay ayatin ka nga awan ka aspin na May sa asabong nga pagokrad iti inakayarigan lalami isa pulpi di amyanan isu kainasan balasang nga ilukana anyan anaglasbang bangloken pusat sa tinto pulos maalatapan balasang nga ilukana naisem na pakumbaba nasingpet ka na ema awan kaaspin na balasang nga ilukana pintas mo't nagpayduma arumi matrimat akas bituenti agsapa balasang tiaway na isagudayan kinatanaw pamatek di kanto pagduduaan urayin tun kaanuman dayaw nagkapapatkan balasang tiaway na isang sangayan no agayat ket isut kapupudnuan. Please don't forget to subscribe to this podcast channel. Balasang nga ilokana naisem na pakumbaba nasingpet ka na ema awan kaasping na balasang nga ilokana pintas nga't nagpayduma arumi matrimat akas bituenti agsapa balasang tiaway na isagutayan kinatanaw pamatek di kanto pagduduaan
kapapatkan balasang tiyaway anay isang sangayan no agayat ket isut kapupudnuan balasang tiyaway na isagudayan kinatarnaw pamatek di kanto pagduduaan urayin tun kaanuman dayong nat kapapatkan balasang tiyaway anay isang sangayan no agayat ket isut kapupudnuan balasang tiyaway anay isang sangayan no agayat ket isut kapupudnuan. niềm